Wel, bore da iawn, a chroeso i chi i wasanaeth arall yma o'r stydi, gwasanaeth ar syl diflas iawn, deud y gwir. Diolch i bawb ohonoch chi nath gysylltu wsos dwytha i ddeud wrthon ni sut oedd pethau wedi mynd, os oedd na unrhyw broblema, a dwi'n falch o allu deud na chydig iawn oedd y broblema, ond newch chi barhau i ddeud wrthon ni os oes na unrhyw beth, unrhyw drafferthion yn codi heddiw hefyd, os gwelwch chi fod yn dda. Ac wrth gwrs, mi fydd yna gyfle i bawb ohono ni gael sgwrs efo'n gilydd ar Zoom ar ddiwedd y gwasanaeth hefyd. Ond dwi'n siŵr iawn o lle ydych chi yn ymuno y bore yma, ond os ydych chi yn lleol i Fro Aled, mi fydd y rhan fwyaf ohonoch chi debyg o dan cyfyngiadau lleol. Ac siŵr gen i yn teimlo'n eitha rhwystredig, ella'n eitha pryderus ynglyn â be mae hynny'n mynd i olygu ni, un perthnasa a straeon yn y newyddion ynglyn â'r haint mewn ysgolion ac yn y blaen. Ond yn y cyfnod yma, dwi'n atgoffa'n hun fel ag yr ydw i yn atgoffa pawb ohono ni. Mae Duw ar gael i wrando arna ni, mae Duw ar efengil yn fyw. A dyna sydd yn fendigedig i ni fel Cristnogion ydy'n bod ni'n gallu ymddiried yn efo be bynnag ydy'r amgylchiadau anodd yr ydyn ni yn ei wynebu. Mae Duw ar waith heddiw, ond mae Duw hefyd yn dragwyddol, ac felly trwy'r Beibl, da ni'n cael yn atgoffa dro ar ôl tro sut mae o yn gwarchod ac yn achub ac yn gweithio ymhlith i bobl gweitha'r amgylchiadau anodd maen nhw yn ei wynebu, ac yn dangos i gariad tuag at i bobl trwy Iesu Grist. Meddyliwch am yr adnod yma ym Mhenod 9 Nehemia. 9:17. Ond yr wyt ti'n Dduw sy'n maddau, yn raslon a thrigarog, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb, ac ni wrthodais twy. Medda fo wrth sôn am Dduw yn trigarhau wrth y bobl pan oedden nhw wedi bod yn anffyddlon yn yr anialwch. Ar un ydy Duw heddiw hefyd, i ni geisio fo mewn mawl a diolchgarwch, i ni ofyn iddo fod ar waith yn plith ni trwy'r ysbryd glân. Heddiw, da ni'n mynd i barhau hefo yn cyfres yn edrach ar y newyddion da, da ni'n dod tua diwedd y gyfres honno. Ond cyn i ni fynd i edrach ar y rhan arbennig fydd dan sylw o Efengil Marc, dowch i ni gychwyn y bore yma yn moli Duw ar gân hefo'n gilydd. Da ni am ganu emyn rhif 42 o ganeuon ffydd, yr un sy'n sôn am pwy ydy'r Duw grymus a sanctaidd yma. Sanctaidd, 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 Dduw holl alluog gyda gwawr y bore, dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid i'w ein harglwydd ni. Sanctaidd, sanctaidd,
Wel, chydig bach o hysbys i chi rwan. Mi fyddwch chi, rhai yna chi ella wedi clywed, yn bod ni'n bwriadu rhedeg cwrs alffa i ieuenctid oed uwchradd o nos fory ymlaen. Mi fydd o wrth gwrs yn cael ei redag ar Zoom, a mi fyddwn ni yn glynu at y canllawiau, gwneud yn siŵr bod na ddau oedolyn, hefo ieuenctid fydd yn cymryd rhan. Ond os na rhai da chi'n nabod am ymuno, mae di dal ddim yn rhy hwyr. Mae yna ffurflen ganiatad i rieni neu ofalwyr i lenwi ar ran yr ieuenctid. Ac os ewch chi i dudalen Facebook Eglwysi Bro Aled, mae groeso i chi roed yr enw i lawr yn fanno, neu mi fydd y wybodaeth gobeithio ar wylod y fideo yma. Felly unrhyw un oed uwchradd sydd eisiau ymuno hefo ni i wybod mwy am fywyd, trin a thrafod be mae'r Beibl yn ei ddeud a Iesu Grist, mi fyswn ni wrth yn bodda tas nhw'n ymuno hefo ni nos fory ar Zoom, ond mi rhaid cofrestru gyntaf, wrth gwrs. Da ni am gael darlleniad yn nes ymlaen. Mae'r darlleniad yn dod o benod 10 Efengyl Marc, ac adnodau 23 i 34 o Beibl.net, a dwi'n ddiolchgar iawn i Marian Hughes o Saron am ddarllan i ni. Ond cyn hynny, Jill Timothy cymeriadog sydd am yn arwain ni mewn gweddi. Arglwydd ein Duw yn gwiredwr, diolch i ti am ddiwrnod newydd o ras. A diolch am y cyfle i ddod gyda bron i boli dy enw. Dwi jyst eisiau diolch i ti am yn cynnal, a diolch am y llu o bendithion sy'n dod i'n rhan. Yn gweddi bore yma i wybyddu yn agor ein colonnau a'n meddyliau i wrando ar dair, ac yn galluogi ni gael cip ar dy berson hyfryd. Ar gyfnod fel hyn, dyn ni jyst yn cyflwyno ein byd a'n hyrweinwyr, gan wybod ein bod mewn cyfnod mor anodd. Arglwydd, tostyria, a rhodd o'i ffidneb i'r sawl sy'n ynghlwm ar penderfyniadau sydd yn effeithio bob un ohono ni. Dyn ni'n gweddio arglwydd fyddi di'n cynnal dy eglwys yn ystod yr amser dryslyd yma. Cynnal arweinwyr yn eglwysu lleol, cynnal Rhodri, Gweno, Mair, cynnal Andros a Heledd ym Mro Dimbych, a dyn ni'n gweddio am arweiniad a bendydd arbennig, mwyn iddyn nhw cael just dilyn dywyllus di. Bydd yn agos at y rai sydd am deimlo'n bryderus, yn enwedig yn ystod y cyfyngiadau newydd yma. Dyn ni jyst yn gofyn sy'n cofleidio rhai bydd yn teimlo'n unig. Bendithiau'r banc bwyd a baby basics, a rhai sydd yn cynnal cymdogion a ffrindiau. Nertha ein gweddiau a'n gweithredoedd, a cadw yn llwybrau ni'n agos at y ti. Dyn ni gofyn yn arbennig i ti fod yn agos at y rhai sydd yn bryderus am ei gwaith a'i iechyd. Diolch i ti, fod y byd o'n cwmpas yn anwadal. Rwy ti yn graig disifl. Y stormydd, rwy ti yn angor i ni. Helpa ni bwyso'r y graig, ac i angori yn hofnau a'n pryderon yn dy gariad di. Ffyddlon ni'n digyfnewid wyt o oes i oes, a dyn ni jyst eisiau dy ganmol a dyfoli. Diolch arglwydd dy fod yn ein nabod bob un, a bod gen ti concern dros ein pryderon unigol ni. Braint yw i ni gyflwyno ein pryderon, ynghyd a'n mawl a'n clod i ti, gan wybod dy fod yn gwrando ar ein gweddiau, am dy fod yn ein caru. Mae'r byd wedi newid, ond rwy ti o arglwydd, yr un ddoi, heddiw ac am byth. Diolch am roi dy unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag y gredo ynddo, ond caffel ohono fywyd tragwyddol. Ar fore fel hyn, derbyn ein mawl a'n clod, gan ei bod yn gofyn yn enw ein harglwydd a'n gwiredwr Iesu Grist. Amen. Dyma Iesu'n troi at ei ddisgyblion a dweud, mae hi mor anodd i bobl gyfeitho gadael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau.
Roedd y disgyblion wedi syfrdanu gan yr hyn roedd yn ei ddweud. Ond dwedodd Iesu eto. Wyddwch chi beth? Mae pobl yn ei chael mor anodd i adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. Mae'n haws i gamel wthio drwy grau nodwydd nag i bobl gyfeithog adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. Roedd y disgyblion yn rhyfeddu fwy fyth ac yn gofyn i'w gilydd. Oes gobaith i unrhyw un gael ei achub felly? Dyma Iesu'n edrych arnyn nhw a dweud. Mae'r peth yn amhosib i bobl i'w wneud, ond mae Duw yn gallu. Mae Duw'n gallu gwneud popeth. Yna, dyma Pedr yn dechrau dweud. Edrych, da ni wedi gadael y cwbl i dy ddilyn di. Credwch fi, meddai Iesu, bydd pwy bynnag sydd wedi mynd oddi cartref a gadael brodyr a chwiorydd, mam neu dad, neu blant neu diroedd fy mwyn ni ar newyddion da, yn derbyn can gwaith cymaint yn y bywyd yma. Bydd yn derbyn cartrefi, brodyr, chwiorydd, mamau, plant a thiroedd, ac erledigaeth ar ben y cwbl. Ond yn yr oes sydd i ddod byddan nhw'n derbyn bywyd tragwyddol. Ond bydd llawer o'r rhai sydd ar y blaen yn cael eu hunain yn y cefn, a'r rhai sydd yn y cefn yn cael bod ar y blaen. Roedden nhw ar ei ffordd i Jerusalem. Roedd Iesu'n cerdded ar y blaen, a'r disgyblion yn ei ddilyn, ond wedi syfrdanu ei fod yn mynd yno. Roedd pawb arall oedd yn ei ddilyn yn ofni'n fawr. Aeth Iesu ar 12 disgybl i'r naill ochr eto i ddweud wrthyn nhw beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo. Pan gyrhaeddwn i Jerusalem, meddai, bydda i, mab y dyn, yn cael fy mradychu i'r prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith. Byddan nhw'n rhoi dedfryd marwolaeth arnai, ac yna'n fy'n rhoi yn nwylo'r Rhufeiniaid. Bydd yr rheini yn gwneud sbort am fy mhen, yn poeri arnai, yn fy chwipio am lladd. Ond yna, 2 ddiwrnod wedyn, byddai'n dod yn ôl yn fyw. Wel, dwi'n siŵr bod yna nifer ohonach chi yn ei nabod o, a dwi'n mynd ama bod yna dipyn o bobl sydd yn byw ym Mro Aled ella'n perthyn iddo fo. Ond mae gan y canwr poblogaeth Trebor Edwards dipyn o claim to fame, mae'n debyg. Yn ôl y sôn, fo ydy'r artist Cymraeg unigol sydd wedi gwerthu fwyaf o recordia i gwmni sain. Ac wrth gwrs, un o ganeuon enwoca mwyaf poblogaidd Trebor Edwards ydy Un Dydd ar y Tro. Wel, be bynnag am boblogrwydd y gan honno, rhai ohonoch chi dwi'n siŵr yn fans enfawr, rhai eraill iau ella'n meddwl faint I doed I Rhodri. Ond ta waith am hynny, gai ofyn I chi, ydy Un Dydd ar y Tro yn egwyddor briodol I Gristnogion fyw I bywydau wrth I dilyn hi? Achos heddiw, y rheswm pam dwi'n gofyn y cwestiwn yna, heddiw, y bora yma, be da ni'n mynd I wneud ydy ystyried y newyddion da, a'i ystyried o fel rhywbeth sydd yn bwysig I ni heddiw yn hytrach na dim ond rhywbeth sydd yn ymwneud â thragwyddoldeb. A gobeithio, os di Duw yn caniatáu yr wsos nesa, mi fyddwn ni yn edrach ar y cwestiwn yna o sut mae o'n newyddion da I dragwyddoldeb hefyd. Wrth I ni edrach ar yr hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ni dyddi yma, sut mae unrhyw Gristion yn gallu honni bod newyddion da Iesu ar gyfer heddiw? Yr ateb ydy, trwy ddarllen y Beibl, trwy wrando ar eiriau Iesu I hun. Achos yn wahanol i'r hyn mae nifer yn ei feddwl, mae Cristnogaeth yn ffydd ar gyfer y presennol a'r dyfodol. Ac fe welwn ni esiampl o hyn yn darlleniad ni o Marc pennod 10 heddiw. Os ydych chi'n cofio nôl ac os ydych chi ymuno hefo ni yr wythnos dwytha, mi oeddan ni'n meddwl am yr hyn nath Iesu I gyflawni wrth farw ar y groes.
Ac mi oedd yn darlleniad ni yn disgrifio'r hyn ddigwyddodd pan fu farw Iesu ar y bryn ar y groes tu allan i Jerusalem. Ond petair ni wedi stretcho'r darlleniad, tason ni wedi darllen ymlaen yn Efengil Marc, mi fysa ni naturiol wedyn wedi dod at hanes atgyfodiad Iesu Grist. A mae atgyfodiad Iesu Grist yn rhan allweddol o pam bod newyddion da Cristnogaeth mor berthnasol i ni heddiw. Oherwydd nid yn unig bod Iesu wedi marw dros bechod i ddod a phawb sy'n credu at Dduw, ond trwy i farwolaeth a'i atgyfodiad, mi nath o hefyd lwyddo i goncro marwolaeth a phob grym ysbrydol drygionus hefyd. Be mae'r Beibl yn ei ddysgu i ni ydy nid arwr y gorffennol fel Owain Glyndŵr neu Llywelyn yn Lliw Olaf ydy Iesu Grist. Nid person a wnaeth bethau da i bobl unwaith, ond yn hytrach Duw byw sy'n parhau i fod ar waith heddiw. Mae'r Testament Newydd yn dysgu ni bod Iesu bellach yn y nefoedd yn teyrnasu, a thrwy ffydd yn Iesu Grist bod pob Cristion wedi mynd i mewn i deyrnas Dduw. Hynny ydy, maen nhw'n bobl lle mae Iesu Grist yn teyrnasu ar eu bywydau nhw. Iesu Grist, brenin y brenhinoedd. Sylwch wrth i ni droi at Marc penod 10, ac os gynnoch chi feibla yn handi mi fysa werth i chi edrych ar yr adnodau hefo fi, achos dwi'n cweit di gweithio allan sut mae cael yr adnodau fyny ar y sgrin eto. Gwaith cartre fi erbyn wsos nesaf fydd hynny. Ond yn Marc penod 10 y darlleniad y clwson ni, da ni yn ymuno hefo Iesu a'r disgyblion yn syth ar ôl iddo fod yn siarad hefo'r dyn ifanc cyfoethog. Ac os da chi'n cofio yr hanes hwnnw, mae'r dyn ifanc cyfoethog yn dod at Iesu'n gofyn iddo fo be sy'n rhaid i mi wneud i gael bywyd tragwyddol, a mae Iesu Grist yn deud gwertha y cwbl sgyn ti, rhofoi'r tlodion a tyrd dilyn fi. A mae'r dyn ifanc cyfoethog yn mynd i ffwrdd yn drist yn dydi, achos diom yn gallu stymogi rhoi eiddo o'r neilltu mwyn dilyn Iesu. A sylwch yn adnod 24 a 25, be ydy gwers fawr Iesu o'r digwyddiad yna wrth iddo fo barhau i siarad hefo'i disgyblion. Marc 10, adnodau 24 a 25. Mae Iesu'n deud, mae pobl yn ei chael ei mor anodd i adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. Mae'n haws i gamel wthio trwy grau nodwydd nag i bobl gyfoethog adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau. Mor anodd ydy hi i rhai cyfoethog adael i Dduw deyrnasu yn ei bywydau neu yng ngeiriau Pedr iddyn nhw gael eu hachub. Pam? Oherwydd mae rhai cyfoethog yn tueddu i ddibynnu llawer gormod ar ei harian neu meddianna. Ac felly mae hwnnw yn mynd yn rhwystyr ydyn nhw, allu troi oddi wrth ddibynnu ar yr hyn sgynnyn nhw a throi mewn ffydd at Iesu Grist a rhoi bywydau i'w ddilyn o. Adnod 27. Mae'r peth yn amhosib i bobl i'w wneud, ond mae Duw yn gallu. Mae Duw yn gallu gwneud popeth, meddai Iesu Grist. A da ni'n gweld sut mae hyn yn digwydd. Wrthos dwytha, wrth i ni ystyried Iesu yn marw ar y groes mwyn i bechaduriaid gael derbyniad gan Dduw. Ond ar ôl i Iesu atgyfodi, mae Duw yn gwneud gwaith arall wedyn. Wrth weithio ar galonna dynion a merched mwyn iddyn nhw ddod i ymddiried yn y gwaredwr Iesu Grist. Pan daeth Jürgen Klopp yn reolwr ar glwb pêl-droed Lerpwl rhyw 5 mlynedd yn ôl, oedd y tîm yn amlwg ddim mewn rhyw gyflwr arbennig o dda, dyna pam athon nhw i chwilio am reolwr newydd. Ond yn ystod yr cyfnod cyntaf yna, dyma yna un newyddiadurwr yn gofyn i Jürgen Klopp os oedd gynno fo negas i gefnogwyr Lerpwl. Ac atab cofiadwy Klopp oedd hyn, bod o angen neu bod o am iddyn nhw newid o fod yn doubters i fod yn believers.
Ond be mae Iesu Grist yn ei ddeud yn y rhan yma o Efengil Marc ydy nad ydy pobl yn gallu gwneud hynny yn i nerthu hunin. Dydyn nhw'n gallu creu ffydd yn nhw i hunin tuag at Iesu Grist. Ond mae Duw yn gallu. Duw sy'n gweithio oddi mewn i ni trwy'r ysbryd glân i wneud i ni sylweddoli cymaint o broblam ydy pechod yn ein bywydau ni. Duw trwy'r ysbryd glân sydd yn galluogi ni i sylweddoli nad oes gan neb ohono ni yn gyfoethog nac yn dlawd, nad oes gan neb ohono ni y gallu i achub yn hunin. Ac mae Iesu Grist ydy'r unig achubwr y gallwn ni ymddiried yn llwyr yno fo. Da chi wedi profi Duw ar waith fela yn eich bywydau chi? Da chi wedi teimlo cynnwrf yn eich calon, yn eich enaid chi, o bosib wrth glywed am pwy ydy Iesu Grist, be mae o wedi wneud a sylweddoli eich angen chi'ch hunin. Be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, y munud yr ydyn ni fel pobl yn troi cefn ar yn pechod ac yn rhoi'n hunin mewn ffydd i ddilyn Iesu Grist, mae pethau'n newid yn syfrdanol. Oherwydd, be mae'r Beibl yn ei ddysgu ydy bod bywyd ysbrydol newydd yn cael ei roi i'r Cristion. Da ni'n greadigaeth newydd. Wan, mae hon yn nodwedd da ni'n ddigon cyfarwydd â hi mewn bywyd bob dydd. Sawl gwaith yn yn ieuenctid, dwi'n cofio bod yng nghanol criw o hogia anhwtha yn tynnu ar un o'i ffrindiau achos i fod o wedi cychwyn canlyn. A'r joc fawr oedd, pwy yw ti? Ti'n berson hollol wahanol, ti'n ddyn newydd. Oedda ti'n arfer bod wrth dy fodd yn dod allan hefo yr hogia yn mwynhau'n cwmni ni, ond rwan, ti'n aros adra hefo y cariad, ti'n aros adra yn edrych ar ffilms rhamantus. Be sy'n digwydd i chdi? Perthynas newydd, bywyd newydd. Ac os ydy o'n wir ar lefel ddynol, cymaint yn fwy gwir ydy o pa mae Duw ar waith yn deffro ni i'w gariad o tuag ata ni yn Iesu Grist. O fod yn greadigaeth newydd, o brofi Duw ar waith yno ni, mae'r Cristion yn dyheu am bethau yr oedden ni yn arfer i hanwybyddu nhw heb feddwl amdanyn nhw. Ac mi da ni o'r newydd yn barod i ildio pethau oedd gynt mor eithriadol o bwysig i ni, a'r cyfan mwyn Iesu Grist. Eto, yn Marc 10, mae Iesu'n mynd ymlaen i egluro wrth Pedr a'r disgyblion sut fath o beth ydy byw yn heyrnas Dduw. Be ydy o i fod yn ddisgybl i Iesu Grist heddiw? Marc 10, adnodau 29 a 30. Credwch i fi, medda Iesu. Bydd pwy bynnag sydd wedi mynd oddi cartref a gadael brodyr a chwiorydd, mam neu dad neu blant neu diroedd, fy mwyn i a'r newyddion da, yn derbyn can gwaith cymaint yn y bywyd yma. Bydd yn derbyn cartrefi, brodyr, chwiorydd, mamau, plant a thiroedd, ac erledigaeth ar ben y cwbl. Ond yn yr oes sydd ddod, byddan nhw'n derbyn bywyd tragwyddol. Siawns bod pawb ohono ni wedi clywed y cyngor bod ymarfer corff lles i ni. Ond mae'n llesol mewn mwy nag un ffordd yn dydi. Taswn i'n mynd am dro bore yma, fysa i chydig bach yn big, ond mi fysa fo'n gwneud lles i fi heddiw'n bysa. Fysa fo'n gwneud lles i'n nghorffi, fysa fo'n gwneud lles yn feddyliol, fysa fo siŵr o fod yn helpu i mi gysgu heno hefyd. Ond da ni hefyd yn gwybod petaw ni yn cerdded yn gyson neu'n ymarfer corff yn gyson, y bysa fo'n gwneud lles i mi yn y tymor hir hefyd. Y bysa fo siŵr o fod yn yngwarchod i'r rhag afiechydon mewn blynyddoedd i ddod petai hynny'n digwydd. Be mae Iesu yn ei ddeud wrth i ddisgyblion ydy be bynnag ydych chi wedi golli wrth yn ili ni, fydd o'n ddim byd o'i gymharu ar hyn sydd yn wir o rwan ymlaen i chi sydd wedi yn ili ni. Diolch yn gaddo eiddo, diolch yn gaddo teulu biolegol mawr yn llythrenol, ond mae o yn dangos i'w ddisgyblion be fydd yn wir am eu bywydau nhw
fel disgyblion iddo fo yn y bywyd hwn? Cyfoeth o gariad a maddeuant Duw. Cristnogion eraill yn deulu ysbrydol y maen nhw yn cael eu hannog a'i cynnal ganddyn nhw, a nerth rhyfeddol yr ysbryd glân i allu wynebu erledigaeth. Ia, erledigaeth dydy Iesu ddim yn gaddo bywyd hawdd i'w bobl. Mae hyn i gyd yn dod yn y bywyd yma, ac yna maen nhw i ddisgwyl am fywyd tragwyddol yn yr oes sydd i ddod. Felly, wrth i ni dynnu tua'r terfyn bore yma, sut mae'r newyddion da am Iesu Grist yn newyddion da i ni heddiw? Wel, be am i mi drio atab hynny trwy gyfeirio at rei o addewidion y Beibl? Os ydyn ni yn eiddo Iesu Grist, os ydyn ni di edifarhau a thrystio yn Iesu Grist heddiw, mi fydd o hefo ni trwy'r amser, i addewid o i'w ddisgyblion yn Mathew 28. Os ydyn ni'n eiddo Iesu Grist heddiw, mae o'n maddau ni yn holl bechoda. Os ydyn ni'n eiddo i Iesu Grist heddiw, mae o wedi rhoi yr ysbryd glân ynom ni, i'n harwain a nerthu, i enyn yno ni gariad mwy fyth tuag at Duw a chariad tuag at yn cyd-gristnogion a hyd yn oed tuag at yn gelynion. Yn ôl y Beibl, yr ysbryd glân ydy'r tamad i aros pryd, y bleindal o'r hyn fydd yn digwydd yn llawn pan fydd teyrnas Duw yn cael ei datguddio mewn gogoniant rhyw ddydd. Os ydyn ni'n eiddo i Grist heddiw, waeth be di'r sefyllfa bersonol da ni'n ei wynebu, waeth be di'r amgylchiadau yn y byd, mae gynno ni un sy'n gwrando'n gweddia ni. Un sydd ar yr orsedd yn teyrnasu, ond sy'n cydymdeimlo â ni yn yn gwendid. Un sy'n gofalu am ei bobl trwy'r amser a fydd yn dychwelyd mewn gogoniant i sgubo'r holl anghyfiawnder y dioddef a'r poen o'n byd ni. Yn amlwg, mae o newyddion godidog i Gristnogion heddiw. Ond mae o hyd yn oed yn newyddion da i bobl sydd ddim eto'n credu. Achos, os meddyliwch chi amdano fo, i rei sydd ddim eto yn credu, mi ddylia'r eglwys fod ar waith yn eu caru nhw mewn gair a gweithred. Felly, nad ydyn nhw eto wedi dod i mewn i deyrnas Duw, mi ddylia pobl sydd ddim yn credu allu gweld y deyrnas ar waith wrth i Gristnogion fyw mewn i fuddod i Iesu Grist. Wrth iddyn nhw garu gilydd mewn ffordd arbennig, a thrwy hynny wrth iddyn nhw fod yn oleuadau yn disgleirion y byd. Ac wrth gwrs, wrth i Gristnogion i fyddhau i Iesu Grist trwy rannu'r newyddion da amdano fo a gwneud disgyblion ymhlith yr holl genhedloedd, mi ddylia mwy a mwy o anghredinwyr glywed Iesu Grist ei hun yn ymbil arnyn nhw i droi cefn ar ei hanghrediniaeth a'i pechod a dod at y fo am fywyd a marwolaeth, fywyd a maddeuant, mae ddrwg yn ei. Yr esiampl wych ydy'r lleider ar y groes, dydy byth yn rhy hwyr. Di byth yn rhy hwyr i wrando ar y newyddion da ag ymatab trwy droi at y fo mewn ffydd. Ond mae angen ymatab heddiw, a nid gadael tan mae hi yn rhy hwyr. Dwi'n siŵr bod na nifer ohonoch chi wedi clywed yr ymadrodd dirmygus bod Cristnogaeth yn pie in the sky when you die. Ond darlun difrifol o anghyflawn ydy hynny. Iesu Grist, yr un ydyw, ddoe, a heddiw, ac am byth. Trwy'r newyddion da, mae Iesu yn galw ni i ddod at y fo heddiw ac i adael iddo fo deyrnasu yn bywyda heddiw ac am byth. Sut ydyn ni am ymatab? Dwch i ni weddio hefo'n gilydd. O arglwydd ein Duw, da ni yn dyglodfori di bore yma ac yn diolch bod y newyddion da bod yr efengil yn allu Duw ar waith heddiw i bob un sydd yn credu. Da ni'n gweddio Ysbryd Sanctaidd y byddi di yn dangos i ni mor fendigedig ydy cael perthyn i Iesu Grist. Da ni'n gweddio Ysbryd Sanctaidd y byddi di
yn argyhoeddi rhai sydd ddim eto wedi credu, nad oes na obaith iddyn nhw heb Grist, ond bod Iesu yn dreigarog, bod Iesu yn addfwyn yn gwahodd pobl yn ei trebini i ddod ato fo, i brofi o'i gariad a'i faddeuant o. Diolch i ti am y newyddion da, diolch i ti am dy gariad, plis bendithia ni a theyrnasa'n fwy fyth yn bywyda ni heddiw ac am yr wythnos sydd i ddod. Wrth i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant, yn harglwyddan gwaredwr Iesu Grist. Amen. Diolch i chi eto am ymuno ac am wrando y bore yma, a diolch i chi sydd yn ymuno neu'n gwrando yn y dyfodol hefyd, sydd yn frawddeg nes i rioed feddwl y byswn i'n dweud. Cofiwch ar ddiwedd y gwasanaeth bod yna groeso i chi eto i ymuno ar y sgwrs Zoom, os da chi isio sgwrs bach efo pwy bynnag fydd yna bore yma. A mae rai fi ymddiheuro, mae'n debyg yna fi nath dorri'r sgwrs yn ei blas os dwytha heb sylwi be o'n i wedi wneud. Na i drio bod chydig bach yn fwy gofalus bore yma. Ond da ni am orffan yn canu mawl i Dduw eto. A da ni'n mynd i wneud hynny y bore yma yn defnyddio can sydd yn mynegu dyhead y Cristion i roi yn bywyda i Iesu Grist. Ac os ydych chi yn teimlo Iesu yn galw anach chi bora, mi allwch chi ddefnyddio y gan yma fel gweddi bersonol i chi. Rhodd fy mywyd ger dy fron.